Anak orang lah diampe angke kapasan de balila ikan onde sanak dan lama upe kota balila di kaset onan bajakan elo lama bali kaset dan lata balila de kanduang kaset bajakan wa along la bapagaduku bapaganane masa onan kanduang sabala dolu desadang lame yo lame di lamunomba onan kanduang desa bala dolu desadang lame yo lame di lamunomba kudola kula buonan merakete balik lama nambang onde dari pakan maliek sajonyo nandape bangkalai urang di kanduang nan manyudakan maliek sajonyo nandape bangkalai la urang de urang nan manyudakan kondak dek sari lantai jarang kalakai bamban di muaro kondak dek jadi pandai urang balun marasai ne tuko iko kondak dek jadi pandai urang alun marasai ne ruko iko badulang sadulang lai pandulang kayu urang ditang onan disambuang sekali lai masuk di kaset nang kanam nyolai anak urang di kayu tanam ke pasar sadang pukul 2 masuk ke kaset nang kanam abana bunyi carito dusana anta kalantai anta tidak anta kabamban mudo-mudo anta kasampai anta indah di layar kacoto basu onan
pandem bilang tadi si Jalius sedang menuju Bukit Tinggi selamat tinggal padang panjang dagang menuju Bukit Tinggi Taluk Bayu Labuan kapal Ulando turun Basikoci padang panjang selamat tinggal Bukit Tinggi jawablah kami jalan kaki semua seorang sambil jalan mulai bertanya bagi orang apa katanya mula si Jalius onde uni nan sadang duduk onde apa nan sadang duduk lai kok tahu jo Safrina anak rarana tanah bonjo Maliek kedatangan si Jalius baju buruk kain lausang indak tabado bamailai kini mamang hati bakatu orang di sini ndak ado tahu ambo di Sabrina anak rarana tanah bonjo ndak ado kami nan tahu doe babisi laju orang kain wapo katonyo orang kini orang gilo itu katonyo kini nyokatokan Jalius orang gilo nyokatokan pajako orang tea orang tengere orang stres katorang di mapane inyo baranti di marami nyo batanyo inana ninda ado tahu inana ninda batamu katou orang Odek lamo lambek tengah jalan urang pau manjua ampiang sadang dirimbo pagi hari dek jauh basarang ampiang ketibo juo nyolai masuk di kota Bukit Tinggi di Bajalan di Bukit Tinggi ya tiba tambah boju sebanyak iko buah jambu kecil indah bernama gak banyak iko orang lalu rumawa indah tampaklah bagian rindu joina hondak tabado rindu jo Safrina hondak tatang angguang lah bagi anei orang agam mandaki janjang ampe puluh sakit sagadang bijo bayam sakit
ki barasoma kamambunuh la bagi ma'alul la kota bukit tinggi tampak tarana gunung Marapi singgalang tagak manjago indak tabado ibu hati ina pabilo kabasu apabilo laina kabasu ba itu bana denanyolai kama alun bujang jalius la bagianei pokok palupu di gara alam dipancung lekalam diantakan rasu indah di tanah alam baroya bumi bapijakan masuk di kota Bukit Tinggi na baju bertambah buruk baju cabik sirawa buruk ambuilah panjang kusau pulau cuy tu bana si Jalius bajalan ni dia Bukit Tinggi nan orang indan dicari tak bertamu kok lama malam duduk sama seorang sedangkan duduk juga hari nan sedang tengah malam nyocubo bajalan di pasar Bukit Tinggi tadang orang basaluang semsi marbana padendangnya orang meminta lagu Pariaman oh si Jalius manuang sajo apa katonyo tukang saluang coba dendang malam hari di Bukit Tinggi Gajailai simpang tigo di Gunung Sari sesimpang jalan dari Lolo kok nyampang pandan jadi lapi kan oja sopanyawi kana jugolai osan sailai jasola panyawi kana juwe risaulai panjang jembatannya ulak karang tonggak nanduo dalam air nang karua karak ditimpa hujan dari ulu kok le pandai kanduang batenggang sambil baranang minum air manampu air jan baria supaya laikan nak jan tahu lai sansai lai supaya laikan nak jan tahu lai dan bilang bujang si Jalius menanga dendang samsi marda olunyo gak tersinggung perasaan rasonyo dalam hati aye mato badarai-darai tabayang juwonan Sabrina anak rarana oh tanah bonjo yolai
dan bilang bujang Jalius lasansai di Bukit Tinggi. Lai pasa mudik pasa, kadang makan kadang nyindak coiko penderitaan. Ona balam turanggo wate tanggo babuni murayate pintu walam ta'azim curi toko kabadi alia tentang itu alia kaupi nan safrina sadang daerah Batusan. Angkanya layai dan bilang candonyo nan Safrina Sarato Hamdi di rumah sakit obatu sangkala bagian naya mato badarai-darai dari kete yo bu bisa jo Hamdi yo buwe dari baduangan ambo tinggalkan mabuwe sejak bau umur 3 bulan yo ibu ambo tinggalkan di rumah Datuk Mansur mabuwe kini kadang badan ambo lah batamu awak jo ibu yo buwe ditamu ibu mati pulo yo bu sampai hati buwe. Oh ibu jo awak mabu oh balun baki cok cari ambo debu oh balun bacu bokep yang awak bu ibu lah mati rupoi ikoyo ibu wei oh kamano bu nasib di bawah yo ibu oh ibu kamanola nasib yoka di bawah itu bana dena nyolai manangi juo siam di rumah sakit indak tabado mamang hati ruponyo mande nasari pasarato cando Datuk Mansur ronde mande sarato bapak mangandak disabui dolu ba oh baso ambo indah anak abak mabai baso ambo indah anak mande kok disabui dulu anak mande gak cuy kok kejadian de bilang cando siam di sarato sinan Datuk Mansur sarato mande nan Suleka di bawah mai ke rumah Datuk lah bagian jurusan jalan Sungai Tarap Mae. Jurusan yo jalan Sungai Tarap itu bana mula kini ndak tabado nyolai hari badaro mula nyoabi yo dipakai cie oto palang merah yo dari rumah sakit Batu Sangka dibawa ke rumah Datuk Mansur itu bana dena nyolai maalun oto palang merah membawa orang mati karena monyo babuni sarine oto masuk itu baabana buni sarine
satu tiba di rumah Datuk Mansur lah banyak orang nan datang apole kata orang sawah kini rana banyak orang balangga siang tadi yo langsung nyo maningga kironyo mande si Hamdi kironyo nyo mande Hamdi bakato orang sabali indah anak Datuk mula kironyo si Hamdi anak dari Bonjo ola bagi naik orang kate rumah la naik orang tua sinan sarato nini kajo mama sinan bakato Datuk bake Hamdi nak kandung Hamdi sayang bapak Lena ona kini lah basuo ibu kontan waang mana Safrina nak rana Bonjo mana tapi sakete nak dikatakan kok boleh pinta pado mande kok boleh pinta pado apa Lena disiko ibu ang baku buakan usang bau yona mai ka Bonjo na usang bau ibu ke kampung nak disikoi ibu aku buakan mana ona manangi Hamdi matsu itu mai minta ampun karang banyak orang banyak ampun ya ambo larang banyak ampun bari ibu kali ampun di bawah tapak kaki di bawah selo kebasaran katoriang kato talompe kato takwi kato nambana kato ambo sampaikan jangan berang rambanya pado ambo lainamu ambo disiko mande dikuburkan tapi sawakatu mande kamati namande minta umana dari kete amdi pisah jo ibu Lena lagadang ibu kapai pola pasan dari ibu larang banyak kok nyampang mati badan ibu kok nyampang singke umur ya bau ibu nak kata na Bonjo na ka Bonjo ibu ka di baona nak pulang orang banyak ibu ke rumah mandenyo tanyokan di Bano di Bonjo rumah Abdurasid sama Rato mande sia-sia lah bagian di bawah larang banyak mai ka Bonjo larang banyak menandokan di Bonjo kampung ibu gula bagi dari Baduangan ambo dibuang ibu jual Datuk Mansur menggadangkan saratum mande suleka lai batamu juo ibu ambo walaupun ibu batamu dia kira hayat lah bagian kini coy kola dirang banyak dengakan bana jale-jale larang banyak kami kabarangke pika Bonjo larang banyak rilakan jari payah siko kok nyampang tadorong muli ambo kami kabalik jo ibu kata na Bonjo lah bagian bekatu orang na banyak patuiran dati siam di orang jauh juo da olunyo indak disangko rupo iko
Tapi bakato lo orang nasabala nasatau amboyo ginyo nak baranak datuk kalau lima dapat anak dinyo salamu di padang panjang bini sana pernah mil mangan dapat anak rupo iko itu lekato orang seorang-seorang nanda bilang orang di sinan masu itu di palape Safrina diantakan maiknyo nang kabonjo di lape dek nini mama sarato orang di nagari sarato orang cadik pandai baitu bana nyolai di palape siam di membau ibunyo kata nabonjo baitu bang di bawah cie palang merah oh nyoba membau ibu nyolai naik kau to palang merah oh ketinggalan kini batu sangka oto menuju tanah bonjo di malowati tak kasusah mungkin jo mande tak basuh oh tak basuh dolai naik pulau si Hamdi duduk di sabala sopir di mungko kamanyo piroto barangke anyolai barangke oto kabonjo baitu bana dena nyolai menandokan oto palang merah babuni sarine palang merah baitu bana buni sarine mai ma'alun sarine jalan menghindar sekalian kendaraan cuitu bana masu itu oto menuju anyola ikat tinggal sore batu sangka oto menuju lekasi mabu yo ino kini kalau tinggal duduk tagak badan mangaluh tinggal daerah rang simabu oto menuju le anyola iyo pari jangan dimati ndak karusu-rusu kama dikabakan onang katinggal daerah rang simabu oto menuju padang panjang Nanda bilang lecando mola kini bujang siam di
Sarato cando datu mangsur O sarato mande suleka ba itu bana dena nyolai nak mantamai pika bonjo nyolai O tinggal daerah le batu sangka ba itu bana dena nyolai ka menuju ke tanah bonjo di Maloati tak kasusah jom ande tak lai kabasu Maalun leoto palang merah mangku irang mati karena monyo orang bunikan serine jalan Oh ba itu bana buni serine jalan de masu itu Kalau laba buni serine jalan laladai duit cando lampu na merah minggir sekalian kendaraan cu itu bana masu itu Oto bertambah kencang juga di jalan indak leka baitong Bacancang tangala tigo cancang batingke tangala tigo tingke dirantang namunnya panjang biar dipuntale naknya pendek oto bertambah lela rujuk Nandari satu opor kadu jo tigo tole balarikan yang mandarin kasih alui kaja kaja batu ketek le buni kasih bungka kadatang buni langkingi sawu tolari Oh masuk daerah Padang Panjang ba itu bana dena nyolai baranti oto sabantan taba nasib baranti mati tagak cando masinoto Oh mati tagak cando masinoto sinanden bilang Datuk Mansur bakato bake siam di sarato mande molakini Ola ilang aka sopiroto mangkok baranti na oto risiko yo amdina Odang dewa ang nak dikatokan na namande yang kodisiko da olunyo mana O kawin jo anak Padang Panjang mana ona Kawin jo anak oleh Padang Panjang tapi bapak ndak tahu bana namano bapak waang lenai O diyo danga diwaang jale-jale bangkok mailat otosiko lena itu lekato Datuk Mansur nan bapak dulu karajo siko di kurisi panjang waang balatakan mam diei Ojo badu angan waang apa ambil mana kiro bau umur 3 bulan mam diei Oh tapi dem bilang nyolai mandang akato dari bapak kajo mande memandang juo bake ibu onde ibu sampai hati ibu Oh ibu jo awak mabu Oh sampai hati ibu jo ambu Foto barangke kababalik menuju le kota Bukit Tinggi
Menuju le kota Bukit Tinggi, namun noto kata riju indak tabado. Mamang hati masuk di kota le Bukit Tinggi, jalan Kabonjo nambah tujuhnya Odek lamo le lambe tengah jalan, lekok baliku jalan Kabonjo. La panek manurun dek mandaki, panek mandaki dek manurun, tibo di Bonjo anyo lain dema. Satu tibo oto di Bonjo, batanyo amdi kau orang sinan, iyo ado orang tuo tempe batanyo to barantinyo turun. Honde nini dang akan mola bari luru ambo batanyo bari bana ambo mangece nini elai kok tahu nini. Jaurang nyoba namo Bapak Abdul Rasid duo jomande siang aisyah. Nama no rumah mande yang sia saratu. Bapak Abdul Rasid menjawab cando orang kini, kalau itu kumudo tanyo indak barajau dolai dari siko. Sabi kelok cie ko mengong sabalaki da rumahnya gadang bantu lamo, itulah rumah Abdul Rasid serato mande si Aisyah. Mandangale kato rupo itu menjawab juonyo di sinan letari mo kasih nini banyak-banyak mani Oto barangke anyolai di laman rumah ini. Oto barantinyo hamdilah turun dari oto nyoturi nini ate rumah yemato hampir sekali tapi nyotan. Ode hamdiko onde nini sarato bapak bari lurui ambo batanyo, iyo kok disiko rumah Siang Aisyah sarato Bapak Abdul Rasid mandanga kato rupo itu yo disiko mangkumudoe dari mano kumudo tadi. Menjawab cando si Hamdi ndak tatan lai de Hamdi yo nini dangakan mulai yo ko ado nini baranak da olunyo banamo pi Safrina ko yo ado. Oh nini barana ayo ni embo bawokan ninyo hari kini sadang dia teoto siang bulan mani yo nini mandang akato anak cucu mambu bapak dari rumah kajomande mengajar anak kailaman. Satu tibo inyo dete oto mai irang bawo turun oto karang bawo kate rumah mamaki mande tengah laman deina sampai ya hati ina jomande mana on na dah hari gadi kau merantau lamai sajo balik pulang mana kau turut bana hati tangka mana kau turut bana ti mamang mana kau seorang naman dia ro nyona yona ona kau seorang nyona naman dia ro na itu bana mulakini kepauni rumah nanggadang dape mati badan kau lena kajo siapo kami nak kabayo mana kajo siapo kami lena
minta tolong mana oi inai imai rang bau terumah lah bagian bagolek-golek mande terumah oh sampai hati ayo mande mana sampai hati wujud ibu mana oi nana mandang ratu mandejo bapak bakato hamdi nyolai yo nini dangakan mola ko iyo la jale baso anak nini mani eiko lat kini anak cucu nini siam dia anak nan saprina kaganti ibu yo nani obadana ambonin ni eiko si hamdi nak cucu nini mandang akato rupo itu onde nak kandung si hamdina anak cucu nini mana holaila doina barana mana kece ibu kau nak barana penyampang kau nak barana mana indah ado peninggalan kau mana onde hamdi kola nini warna oh bukan salah dek nini na salah dek ibu yang dulu na ona menjawab hamdi bagulambe jangan ibu nini salahkan mani biarlah tidaknya kadang ibu biar dari ketek disajo ibu dalam kaki ni baduangan ambo dibuang ibu mani tapi baju ke ibu ambo nini balun tabale jaso ibu balun tabale oh jaso mande 9 bulan ambo nyokandung lalai ambo ke dunia rangi ko siku nanyo alau kok kalalo langau dikaju kini lagadang badan ambo ni balun tabale oh jaso ibu oh ibu lapai rupo iko man ni oni ni ba itu bana nyolai datang orang nambahnya orang sekampung labiti ibu saprina pulang oh dari rantau karyang candoye mato urang batambah rami ijo urang batambah rami ijo dan bilang cando bapak jomande oh adat mati dimandikan sudah dimandikan disumbayang dikapani sudah dikapani disumbayangi mai karang bawa keku ke kuburan lah bagian
Oh sadang rang kini karang angke tentu orang letakkan dulu di halaman sambil orang mula membaca mula ketubanyo. Oh apole kato buya di sinan ko ado mulutnyo talompe da olunyo sarato bapak kajo mande. Itu lekato kini mulanya lai tapi sudah itu langsung siam ditagak dirang banyaklah bagian. Otagak siam di mungko orang nan banyak bakato sinan bujang siam di mano lau orang kampung siko dangak kembana jale-jale. Ampun baribu kali ampun di bawah tapak kaki di bawah selo kabasaran katoriang kato talompe entakwi kato mbo sampaikan nabana kato mbo agiakan. Odang hadirang banyak mula dikatokan. Oh ambo si Hamdiana Ibu Safrina marah banyak Sajak barang ke ibu dari siko kawin jauh orang padang panjang dalam kandungan ambo. Oh 3 bulan ayah ambo babini baru marah banyak Oh sampai ambo oh di pondok di ladang ambo dilayakan marah banyak Oh muju bapak jomande ko nama ngadangkan mangkoknya gadang badan ambo. Oh batamu ibu di batu sangka kebetulan balangga di laman rumah ambo langsung lambo turun tangan niko siam di. Oh anak ina larang banyak Oh sadang menangi bujang siam di magi tahu karang banyak. Oh ruponyo ado orang nan pai manjangu adolo mula orang kok sorang mula kini orang koyo laki-laki. Sadang manjangu mula di halaman sehinggonyo manangkui cando kajinaza oh bakato. Kironyo bujang si Jalius lah bagian manangkui bake janaza ondeina. Oh Safina Hoi ko Jalius oh suami namainai puju basuo yo mai kau maina saja bacarai mojo kau dasan saina oh badan ambo laina ibari ma abambo de ina jangan ambo dia gedoso yo ina ko salah di badan diri ambo onde ina oh Safrina yo ina Mandangal kato melarpo itu dah bilang dagang di sini nindak dirantang dolai panjang bana. Onde bakato inyo di sini nonde amdi ko iyo angana inai ko la bapak konten wa mana amdi na mandanga kato rupo itu. Menjawab amdi bagulambe nyoturui bapak nyolayon de bapak dangakan mola bapak usah diratoi oh my ibu yo pak usah ditangisi my ibu maba oh indah
guno nyolai maba indah do guno abak menangi maba tadi ratoi ibu ambo sampai hati ya bak jo ibu maba abak menjawab juo molaki ninyo si Jalius onde amdi dangakan molana ikola bapak kontan waang mana mendanga kato rupo itu o bapak dangakan mola usah disabui bapak kontan o bapak dangakan mola danga dia bak jale-jale bae oh anak orang oh di padang panjang nak taruh juo pekabungui kok dia ba ilalang nanta panggang mabae de ambo guru nanangui maba dia bak dapet oh abak ganti maba de ambo putui banang salai maba oh indah baba doba indah ibu ba salamonyo maba waba usabat sabui rupo iko ba sai ibu abak tangis yo abak onde amdi dan akan mulana eko iyo wang anak abak nak barima abak jawang dak kabak buek lai don nak mendanga kato rupo itu sabak minta maaf abak ambo selesaikan mai mande dulu oh dibawa mai pak ke kuburan ba itu bana nyolai diselamatkan mai abaknya oh diselesaikan mai mande ba itu abana nyolai selesai mai bakubuakan olah dibaca doa selamat ba itu bana nyolai langsung babali nyoka rumah lah bagian mai lah sudarang tanam kan ya maiklah saudara tanamkan dan bilang dagang di sini nindak dirantang dolai panjang bana sainggonyo kinilah selamat mandoa nan di rumah selamat doa mandoa sinan dan bilang cando siam di yonde abak dangakan mola bae biar ba itu abak ka ibu namun kaba ambo yuo bae oh indah berubah dalam hati doba cuma kok le ibu abak jo ambo sanang jo nenek abak di Bonjoko ambo balik bika batu sangka maba oba sainggonyo inyo bakato nyolai apole kato si Jalius onde amdi dangakan mola kok kabali abak ke padang panjang kekayaan nabi kasadonyo na mande mati dusa nak berang kamano abak kapai mana iyo abak disiko tinggal sambil mabe-abekan kuburan ibu ang mana oh hamdi kama be-bekan kubur mandewa ang mana mendanga kato rupo itu lesanang di dalam hati baure rasuk kiro-kiro dan bilang dagang nyolai kabarangke hamdi paika batu sangang kaba itu bananyo
Selesai doa mendoa, ona bapaknya Jalius tinggal di Bonjo, Hamdi barangke Jodatu Mansur Serato Mande Suleka menuju balik Batu Sangang Ngangkah. Olah sanang di dalam hati tinggal daerah Tanah Bonjo dituju ke Batu Sangka sehingga ikolah dusa nak curito kok lepue sanak mandanga nyole. Oh anak urang di Palo Banda kapasa bali laikan kok lepue sanak mandanga kok indak tolong dikabakan kepakan kaya ji rulang manjalang patang-patang kok le sanang dusana dalam hati balilah kaset pasidi yo katoko sinar padang Oh balilah kaset nampak CD tokonyo namo sinar padang namo tokonyo cari tukar abab ke kampung Kalawi di sinan badan kabasu honde ko ado jarum nampata usah dilatak dalam peti letak laju di pamatang ko ado kato nan salah usah dibau masuk hati yo tolonglah buang kabak lakang dosa na Oh gaba-gaba di laman tansi di laman la rumah malin sultan kok le saba mana nati hujan jo pane babalesan rami la balai Palo Banda rami de anak mudo-mudo kini o kaset nambah puta untung batamu jo tukangnya dusana Okudo sikiat dalam padi kakang palano lake juo kok lesa niat jo besuk dalam hati lamu lambe kabatamu juo rumah sekolah medan bayi kabalai hari la pagi kok lay baniat samo bayi Tuhan naninda Oh mambatesi